Һаумыһығыҙ, бөгөн 20 октябрь, комсомол көнө, һәм бик ирекмәндәр комсомолдарса бик әүҙем эшләй. Тағын һеҙҙең өсөн бер дәрес биреү өсөн өлгөлөк мәҡәлә яҙылды. Әлмирә Ҡыуатованың мәҡәләһен юбилейлы тыуған көнө уның бөгөн Гөлиә Дауытова яҙҙы. Гөлиә беҙҙең йәш ҡатнашыусы, яңы ғына башлап тора. Ҡыуатова Әлмирә Шәриф ҡыҙы уның өсөнсө мәҡәләһе һәм, әлбиттә, яңы башланыусы өсөн яҡшы булһа ла, кәрәкле шарттарға тап килмәй, мин унан хәҙер мөхәррирләп күрһәтәм. Мин боронғоса вики-текстты үҙгәртергә тигән режим аша эшләйем, үҙгәртеүҙәрҙе яратам эшләргә. Берҙән, нимәһе? Берҙән, иғтибар иткәнһегеҙҙер, уның биография, хеҙмәттәре, ролдәре, һылтанмалар, иҫкәрмәләр тигән нимәләре башҡа мәҡәләләрҙәге һымаҡ күренмәй. Берҙән, икенсенән, уның зәңгәр һылтанмалары юҡ, өсөнсөнән, категориялар ҡуйылмаған һәм дүртенсенән, ҡалып карточкаһы юҡ. Мин ни өсөн бүлектәр дөрөҫ күрһәтелмәй? Бүлектәрҙе ул ҡалын шрифт менән күрһәтергә тырыша. Шундай нигә ҡуя? Улар кәрәкмәйҙер был осраҡта. Кәрәкмәйҙер. Алып ташлайбыҙ. Һәм иҫкәрмәләрҙән һуң беҙгә ҡуйырға кәрәк иҫкәрмәләр ҡалыбын. Шулай итеп. Тиҙ йәһәт кнопка аша, төймә аша ҡуйҙыҡ. Ҡыуатова Әлмирә Шәриф ҡыҙы ҡалым менән күрһәтелә. Театр актеры, режиссер, йылдан СССР театр эшмәкәрҙәре ағзаһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре. Менә шуныһын яҙҙыҡ. Беҙҙең матур күренеш, матур булып күренеп тора. Әммә ләкин аның бер генә лә зәңгәр һылтанмаһы юҡ, иғтибар итегеҙ. Был әле тулы мәҡәлә булып иҫәпләнмәй, иҫәпкә лә алынмаясаҡ. Әгәр ҡараһаҡ, баш викила. Менә шунда, менә хәҙер 23 мәҡәлә тип күрһәтте бит. 40 223 мәҡәлә тип күрһәтә. Был мәҡәлә иҫәпкә инмәгән әле. Шуға беҙ аңа тиҙ генә ҡыҙыл һылтанмалар эшләрбеҙ. Йылғаларға һылтанмалар ултыртып сыҡһаҡ, Башҡортостандың Ейәнсура районы Этҡол ауылында тыуған. Тыуған тип яҙырға һөйләшкәйнек. Донъяға килгән гәзит өсөн бара, гәзит журнал өсөн бара, энциклопедия мәҡәләһе өсөн бармай тигән фекергә, уртаҡ фекергә килгәйнек. Ейәнсура районы Этҡол ауылы. Этҡол нисек яҙыла икән? Ҡарайыҡ әле. Этҡол Ейәнсура районы тип яҙыла. Тимәк, беҙгә менә шулай итеп яҙырға кәрәк уны. Этҡол Ейәнсура районы күсереп кенә ҡуйып, күсереп кенә ҡуйып. Йылда һылтанма ҡуйыҡ. Өфө дәүләт сәнғәт институтына мәҡәләһе булырға тейеш. Ҡуйып ҡарайыҡ. Һәм башҡа ошондай, менә бында әҙерәк кенә хата киткән. Пробел юҡ, буш. Бына шулайыраҡ төҙәтелә. Өфө ҡалаһы тигән нимә бар икән бында? Салауат дәүләт башҡорт драма театры ла беҙҙең мәҡәлә булырға тейеш. Иҫке һолтан менән эшләп ҡарайыҡ. Ҡарап сығырға. Бына хәҙер беҙҙең булды. Өфөгә әлегә етеп торор. Бына шулай мөхәррирләнә инде. Ҡалыпҡа киткән ҡуйып китәйек. Әлбиттә, Ҡыуатованың Викидатала әлегә мәғлүмәте юҡ. Беҙ аны ҡуярбыҙ. Сөнки уның урыҫ телендә лә, башҡа телдә лә әле мәҡәләһе юҡ. Башҡорт телендә иң беренселәр берҙән булып, шуның өсөн отсутствует элемент вики данных эшләп күренеп тора әлегә. Әммә ләкин ул беҙҙең хәҙер мәҡәләләр иҫәбенә индерергә тейеш. Эйе, бына 240 224 тип күрһәтә. Хәҙер бында беҙ кешты яңыртаҡ. Яңырып китергә тейеш ул. Кеше яңырмағас, бында әлеге иҫке күренеп тора. Бына шулай итеп, Ҡыуатова Әлмира Шәриф ҡыҙы, беҙ һеҙҙе юбилейлы тыуған көнөгөҙ менән ҡотлайбыҙ, һеҙгә һеҙҙең тура мәҡәлә бүләк итәбеҙ. Рәхмәт, шуның менән әлеге дәрес тамам. Киләһе дәрестәрҙе ҡарағыҙ, алдағыларын да ҡабатлап ҡарағыҙ. Рәхмәт. Уңыштар.